Atu zan atu zan lei caan ah hin i hrawmṭi hna usih ti ka duhmi cu Genesis a ngan pakhat a hme 26 in 28 tiang kha si lai. Keimah nih ka rak rel lai. Cun Pathian nih cun atu cu minung kan ser cang hna lai, kanmah mui an keng lai i kanmah he kan i lo lai. Nga si hna, nga si hna seh, va si hna seh, innzuat saṭil si hna seh, ramlak i a ummi saram, a hme he a ngan he si hna seh, an uk dih hna lai, tiah a ti. Cuticun Pathian nih minung cu amah mui loin a ser. Minung cu Pathian mui in a ser hna. Mipa le minu kha a ser hna. Thluachuahnak a pek hna i tefa tampi in ngei u law nan tefa cu vawlei cung khuazakip ah khat hna seh. Cun annih nih vawlei cu uk hna seh. Nannih cu nga cung le va cung le ramlak saram, a hme he a ngan he an dihlak cung i nawlngeihnak kan pek hna, a ti. Cathiang Pathian nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tlangtar bantukin chim ka duhmi cu Pathian thimmi pa nan si. Pathian nih thimmi kan si timi te hi si. I Nihin hi Father's Day si bantukin hringtu pa le vialte upatnak kan in pek hna. Hringtu pa a si lomi zong thlarau in fa tefa tampi nan ngei cio hna. Bawipa nih nan fale nan zohkhenhnak cio ah thluachuahnak in pe hna seh timi te kha vun chim ka duh. Hringtu pa timi hi rian ngan taktak khi si, responsibility a tam taktakmi khi si. I Pale nih kan tuahmi thil, nan tuahmi thil hi hmailei techin fapar a rak um ding tiang khi a hnorsuan ka ti lai maw, a ṭhi impact a tuah maw, impact a tuah dih. Cucaah cun pale hi kan biapi tuk. Nihin atu chan le bang ah hin cun kan fale nih hin kan chimhmi hna nakin kan tuahmi in hin kan nunzia hi tampi hi an cawn. Cucaah cun pale simi chungkhar ah hruaitu simi vialte hna kan nunning, na nunning atu nai hla kan sakmi ah khan ZBC hla kan sakmi a donghnak te ah khan pale cu upatnak pe hna u, Bawipa muicuang an si a ti. Ka zawn ah Bawipa nih minung cu keimah mui loin ka ser hna lai a ti tikah hin hringtu pale vialte hna Bawipa mui a cuangmi nan si hna maw? Bawipa mui a cuangmi kan si hna maw? Timi te hi kan nunnak ah hin vun i hel ṭhan hna usih ti hi ka duhmi si. Chungkhar ah pa bik ka si ti hi kan duh ngai ko na tein kan nupi le kan fale nih kanmah muihmai ah hin Khrih mui an hmu kho maw? Kan muisam ah hin Khrih mui a cuang maw? Timi te hi tuni caan ah hin vun i hel cio hna usih ti hi ka duh. USA research, research a tuahmi pawl nih an chimmi cu mino amah le amah tein a nunnak aa lami hi 63% hi cu hringtu pale nih umpi lomi an si ti si. Nu le nu le va aa ṭhenmi zong an si kho, pale nih thihtakmi zong an si kho. Nu le lawng in cawmmi fale hi 63% hi anmah le anmah nunnak aa lami an si an ti. Cun high school aa phuakmi hi 71% hi pale nih umpi lomi an si ti si. Cun thong a tlami 85% hi hringtu pale nih umpi lomi an si ti si. E cucaah cun ka chim duh mah nih langhtermi cu zeidah si ti si si ahcun pale zeitluk in dah kan biapit. Hringtu pale nung ko um ko na bu zong in fale te cawnpiak thiam lo. Khrih muisam cuang lo cu pale te um lomi he nan i lo, pale te um lomi he kan i lo. Kan fale caah ṭhahnemnak a chuahpitu si loin a hrawktu hna kan si. Cucaah cun kan nunnak hi ṭha tein i zoh ṭhan hna u sih. A pakhatnak ah chim ka duhmi cu pale cu hruaitu dingah thimmi nan si. Efesa ngan panga a hme 23 kan zoh sisi ahcun Khrih nih Khrihfabu cungah nawl a ngeih bantukin vale zong nih an nupile cungah nawl an ngei ve. Khrih hrimhrim cu Khrihfabu khamhtu a si i Khrihfabu cu a pum kha a si a ti. Hruai, hruai timi le uk timi hi aa dang. I Khrih nih Khrihfabu a uk bantukin a ti lo. A hruai bantukin, a zohkhenh bantukin vale hna nan i nupi le kha zohkhenh hna u, nan fale kha zohkhenh hna u tiah a kan ti. A uk uk timi cu ka chim lai na tuah lai. Ti a uk uk cu kan duh cio hna lo cu ti. Kawlram uknak nan duh lo caah ka zawn nan ra dih kan ra dih cio. Ahohmanh nih ukmi si kan duh hna lo. Nan fale zong nih ukmi si kan duh lo. Nan nupi le zong nih ukmi si kan duh lo. Kan vale cio zong nih ukmi si an duh lo timi kha kan nunnak ah hin thei hna usih. A hruai in hruaitu hi Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Hruaitu timi cu a tuah ding kha ṭha tein a hmuhsak khawh lai. Kan nun nun zia in a fale te an tuah hnga ding siseh, a nupi nih tuah hnga ding siseh, ṭha tein a cawnpiak khomi, lam a hruai khomi kha hruaitu timi cu si. Uk in uk tikah cun na chimmi lawng kha tuah hna seh ti na duh lai. Nangmah kha na thin hung peng lai. Sihmanhsehlaw a hruai in na hruai hna sisi ahcun na tuahmi kha an in zulh peng ve lai tikah cun zeitik hmanh ah na thin hung lai lo. Pale tampi, Laimi tampi nan ka khin ka theih tawn ko, keimah ka nu le ka pa zong khin hmang tawn ko. Fale te an kan sik ah khin ahodah na lawh i tihin na um ti an hmang cu. Lamei, na hrinmi na fa cu nangmah an lo cu. Nangmah kan in lo hna cu. Na fale chimh an ngeih lo tikah khan aho fa dah na lo ti hna hlah u. Mi nih na fa kha anih pa bak a lo ko in ti piak hna sehlaw na duh lai maw? Nan thin hung lai cu ti. Kan thin hung lai cu. Khua ruah lo ding khi kan ruat lai cu. Mah caah cun na fa kha nangmah bantuk si. Na fa sualnak a tuah cuahmah ah khan na sualmi kha i hmu. Kan sualmi kha i hmu hna u sih. Kan fale lawng sual phaw hna hlah u sih. Keimah zei bantuk dah ka si? Ka tuhmi dakaw ka zun hi Bawipa nih uk ding ah ka fial lo hi aw hihi dakaw lam ṭha hmuhsak ding ah Bawipa nih a ka thimmi pa ka si hi timi hi kan nunnak ah hin thei hna u si ti hi tuni caan ah hin chim ka duhmi si. Khrih nih Khrihfabu cungah nawl a ngeih bantuk in a ti. Bible ca chungah zeitik hmanh ah Khrih nih Khrihfabu a hro bantuk in timi um bal lai lo. A velh bantuk in ti zong um bal fawn lai lo. A sik bantuk in ti zong um bal fawn lai lo. Cucaah cun Khrih nih Khrihfabu cu zeitindah a hruai? A nunnak tiang pek in dawkaw a hruai cu, a dawt cu, a zohkhenh cu. Zeitik hmanh ah Khrihfabu, Jesuh Khrih nih a dirhmi Khrihfabu hi a ngaihchiat ding hi Pathian nih a duh bal lo. Cucaah cun vale vialte hna, nan nupi le ngaihchiat ding kha Bawipa nih an a duhmi si lo. Nan fale ngaihchiatter kha Bawipa nih a duhmi si lo. Cucaah cun Khrih nih Khrihfabu dawt bantukin Bawipa a mui kiang in ser kan si bantukin hin kan nunnak ah hin cu muisam cu lang sehlaw kan fale nih kan nupi le nih kan pongkam ummi nih hin Khrih mui hi kan hmai ah hmu cio hna seh timi te kha a pakhatnak ah chim ka duhmi si. Adam cu Adam le Eve kha Bawipa nih Eden dum chungah nawlngeihnak a pek hna. Genesis a ngan pahnih a hme 15 kha kan rel ahcun kan hmuh. Dum zohkhenhtu ah a fial hna. Dum zohkhenhtu ah a fial hna. Cucu zeidah a si? Dum cu kan tuah tikah cun thlaici kan cin tikah ti toih a hau. A hram vorhpiak a hau. Ṭha tein a ṭhannak ding caah a thei tampi kan ei khawhnak ding caah cun ṭha tein kan conghhramh. Insect pawl nih an seh lonak ding caah tiin powder te hna kan toih hna ti vitamin ṭha ṭha kan pek hna. Kha bantuk in Bawipa nih hin na Eden dum cu na chungkhar kha si, kan chungkhar cio kha si. Kan chungkhar cio zohkhenh ding, thlopbulh ding ah hin Bawipa nih a ka thimmi pa ka si, Bawipa nih a ka thimmi ka si timi te hi kan nunnak ah hin a thar in kan theih ciami si ko na te khan vun ruat ṭhan hna usih ti hi vun chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah cun chungkhar cawmtu ah thim kan si. Kuatkhatnak Timote a ngan panga a hme pariat. Mi pakhatkhat nih a rualchan kha a zohkhenh hna lo ahcun cu nak hmanh in a biapi deuh a simi cu a innchungkhar kha a zohkhenh hna lo ahcun amah cu zumhnak a hlawm i Pathian a zum lomi hmanh nih hmanh in a ṭha lo deuhmi a si. Pathian a zum lomi nak hmanh in a ṭha lo deuhmi a si, a ti. Khrihfa aa timi nih cun kan chimmi thil hi si loin zeidah kan tuah timi hi a biapi deuh ah a ruat zungzal dingmi hi kan si hna. Hihi Paul nih ka zawn ah hin a thar in a kan cawnpiak ṭhanmi cu si. I pa a simi paohpaoh nih cun chungkhar kan zohkhenh hna ding si, kan cawm hna ding si. Taksa in chungkhar kan cawm hna ding si pakhatnak ah, a pahnihnak ah thlarau in chungkhar kan cawm hna ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Chungkhar Taksa in chungkhar a cawm lomi pa le kan um sual maw? Nan um sual maw? I ruat ṭhan hmanh u. Bawipa nih damnak an pek hna. Tuahṭuan kawl khawhnak an pek ko hna. Natein nawl ngai loin DUI hna i mi salam in mawṭaw hna mongh khawh ti lo, rian hna ṭuan khawh ti loin a ummi kan um sual maw? Nupi le fale kan ngeihmi hi midang cawm ding ah si lo. Kanmah nih cawm ding ah Bawipa nih tuahṭuan khawhnak an pekmi in cawm hna ding an si. Taksa rawl in kan cawm hna bantukin thlarau rawl zong hi Bawipa nih cawm ding ah a kan duhpiakmi si. Bawipa nih a kan tinhpiakmi cu cucu si. Zeicahtiah amah Jesuh Khrih hrimhrim kha Jehovah Jireh ti God is our provider a kan cawmtu Pathian a si. Jesuh Khrih bantuk kan si timi hi kan i philh sual tawn caah hin vawleicung kan nunnak ah hin kan duh paoh in nunnak caan kan hmang. Kan duh paoh in kan tlun len tikah cun Bawipa nih a kan tinhpiakmi, Bawipa nih a sermi, a dirh ciami chungkhar lila zong kha cawm kho ti lo. Mi nih zohchom hau, kanmah lila zong mi nih zohchom hau in a kan sertu hi Bawipa si lo hi na chung i ummi, kan chung i ummi mi ṭhalo an si. Cucaah Bawipa nih chungkhar cawmtu ding ah aan thim ko na tiin naa thimmi naa palh sual a si si ahcun nihin ni in kan nunnak hi rem hna u sih. Bawipa nih ka chungkhar hi taksa in a ka cawmter lawng si loin thlarau in cawmter a ka duh hi ta ti hi kan nunnak ah hin philh hna hlah u sih. Cucu kan i nunpi zungzal hna u sih law mi nih zohchunh awk tlak fale nih zohchunh awk tlak in dir zungzal hna u si timi te kha vun chim ka duhmi si. Khrihfa si ko, pa a si ko nain chungkhar a zohkhen duh lomi kan um sual si ahcun cucu kan zumhnak he aa kalh. Pathian Jesuh Khrih a zum cangmi na si i Bawipa a bia fek tein a dir cangmi na si si ahcun khakha na chungkhar kha zohkhen kha nangmah rian si. Bawipa nih chungkhar cawmtu dingah rian an pekmi si. Atunai Bible ca kan rel cang bantuk khan a rualchan a zohkhen khawh hna lo ahcun cunak cunak hmanh in rualchan zohkhenh cu um rih seh. Cunnak hmanh a biapi deuhmi cu na innchungkhar zohkhenh kha a si. Chungkhar zohkhenh hnuah kan rualchan zohkhenh ding hi a ra. Kanmah chungkhar hmanh zohkhenh khawh loin midang chungkhar zohkhenh len hna hlah u sih. Laimi tampi hi bawlung chuih khi an chim tawn i kei zong ka si ve ko bawlung chuih ka zoh ahcun ka au khuang ngai cu mu. Bawlung chuih khi a kun chung a ummi nih an chuihmi nakin a leng ummi hi kan thiam deuh tawn an ti i a hmaan ngai ka ti. Nan si cio lai bawlung chuih nan zoh ah khin nan thin hang lengmang cu te. I midang chungkhar khi na chungkhar i hmuh loin khin midang chungkhar khi ticun um hna selaw ticun i hruai hna selaw timi aa thlak huammi nan tam tuk kan tam tuk cu. Kan nu le kan pa zong hi nan si hna. Nan fale nupi an ngei va an ngei cang hnu in an chungkhar kong ah aa thlak lengmang mi minung. Nan fale caah chungkhar hrawktu nan si cu. Bawipa nih a dirhpiak ciami hna chungkhar kha nanmah nan i thlak lengmang, nan i ceih lengmang tikah cun ruah lo ding an ruat, chim lo ding an chim cu. Cucaah cun i thlak a herhnak ah cun i thlak ding si. Natein zei thil paoh ah i thlak i tim hlah u. Zei thil paoh ah hin i ceih hi i tim hna hlah u sih. Kan hmur hi cip hna u sih. Bawipa cu zei khoika hmanh ah aa thlak ti nan hmu bal lem lai lo cu. Laitlang ah cun nu hi bia an duh tuk an ti. US ah hin pa hi bia nan duh tuk cu. Lamei. Phone chawnh hna nan hei hmang tuk cu. Kan senior pa nih nu an zai lengmang timi hi pa hi dawk nan zai ṭhawng deuh cu. Lamei. A si ko lo ma nan lungtlin ahcun nan kut beng u. Ka chim duhmi cu mi chungkhar kong zongah aa ceih huam bikmi hi pa nan si cu. Nawl ka ngei ti phun in nan i ruat cu. Nan nawl ngeihnak Bawipa nih chungkhar uknak an pekmi hna kha midang chungkhar caah nan hman cu. Nan chungkhar caah hmang u, kan chungkhar ca cio ah hmang hna u sih. Kanmah le chungkhar caah kan hman si si ahcun chungkhar vanram kan ser lai. Chungkhar a dammi kan si hna lai hi. Cucaah cun Pathian nih a kan pekmi nawl ngeihnak kha hmang in kan innchungkhar cio hi cawm hna u sih. Midang chungkhar cungah i thlak hna hlah u sih. Mah khakha ka chimmi hi nan ka ti len te kho men ko. Mino pawl cu nan lungkhong tuk i te nan nan nu le nan pa nih i thlaknak ding tampi ti zong khi mah hnu nan ka sik len te kho ko na tein ka ka u ka nau vialte an chim ngam lomi ka chim piak hna. Va ngei tharmi, chungkhar a dirh tharmi tete, nupi ngei tharmi tete an ca ka chimmi si. Keimah ca zong ah ka chim, rak thei u. Kan chungkhar cio ah hin capo siseh law ka chim duhmi cu Khrih nih Khrihfabu a zohkhenh bantukin kan fale an chungkhar zong kha zohkhenh hna u sih. Kanmah kan chungkhar lila zong kha zohkhenh hna u sih. Kan unau, kan rualchan an chungkhar lila zong kha zohkhenh hna u sih. A rawkraltu, a hrawktu si hna hlah u sih timi te kha hika zawn ah hin a pahnihnak ah vun chim ka duhmi si. A pakhatnak ah cun Pathian nih thimmi hruaitu dingah thimmi pa kan si. A pahnihnak ah cun chungkhar cawmtu dingah thimmi kan si hna. A pathumnak ah cun chungkhar zohkhenh kilven dingah thimmi kan si hna. Nehemiah chung kha kan zoh sisi ahcun Nehemiah a ngan pali a hme 14nak kha kan rel a sisi ahcun tampi lai caah tawinak tein ka vun rel lai i ti. Annih cu ṭih hna hlah u, a lian a ngan i ṭih a nungmi Bawipa kha hngal camcin tuah u. Cun nan unau hna le nan fapa hna le nan fanu hna le nan nupi hna le nan inn hna caah khan do hna u, tiah a ti. Tuanbia cu tampi ka chim ti lai lo. Nehemiah nih Jerusalem vampang kha a sak ṭhan tikah amah a huatu, a dotu hna nih cun an ṭhihpheih, sak ti lo ding, ngol dingin an ṭhihpheih lengmang. Nehemiah nih cun a duh ve lo. A sak tikah cun mipi sinah a chimhmi hna cu zeidah si ti si ahcun mah hihi vanpang tlakrawh vanpang hi an hrawh lawng si loin kan chungkhar an hrawh lai, kan fanu kan fapa an hrawh hna lai, hmailei kan techin fapar tiang an hrawh hna lai cucaah cun tiah a sakpimi hna si. E ka chim ka ka zawn ah lak ka vun duhmi cu zeidah si ti si si ahcun pa le vialte hi kan chungkhar nan chungkhar caah Satan ral a do dingmi nan si. Satan ral do dingin Bawipa nih an thimmi hna nan si. Chungkhar zohkhenhtu cawmtu dingah thimmi nan si hna. Cucaah cun pa le vialte Satan ral doh dingah i thawh cang hna usih. Kan Khrihfabu boruak in kan chim ahcun Satan ral a do lengmangmi hi nu le dakaw kan tam deuh cu. Zarhte zingka thlacam ah a rami khi pa le pahnih thum nan si ahcun nu le cu pahra pakul kan si cu. Khakha in ti hna usih law nan duh hlei lai lo. Natein inn ah zeidah nan tuah? Zeihmanh nan tuah lo kha. Pa le hi Bawipa nih Bible ca chungah inn ah ṭhu hna sehlaw, phone tong hna sehlaw, bawlung chui zo hna sehlaw tiah Bible ca chungah khoika hmanh ah ti bal lo cu. E, pa le hi thla cam hna seh tiah dakaw Bawipa nih ti cu. Cucaah cun pa le vialte hna Satan ral do dingin i thawh cang u. Nan chungkhar ah a rak lut dingmi Satan kha ṭhawl i zuam u. Kan fanu kan fapa a hrawktu hna hi ṭhawl i zuam hna u sih. Kan fanu kan fapa an rawh tikah hin thlacam ca lawng si hlah seh, kanmah kan pum hrimhrim hi i thawh hna u sih. Kan chungkhar a rawh tikah hin pastor te auh lawng si hlah seh, kanmah hi i thawh hna u sih. Nangmah in aa thawkmi si, kanmah in aa thawkmi si. Cucaah cun mi i rin loin nanmah hrimhrim kha pa le vialte hna Jesuh Khrih nih Satan ral do dingin an sawm hna, chungkhar ral do dingin an sawm hna. Nan innchungkhar cio kha Jerusalem vanpang kulh bantukin kulh cio dingin Bawipa nih an sawm hna. Cucaah cun i thawh cio cang hna u si timi te kha sawm kan duhmi hna si. A palinak ah cun chungkhar dawtu dingah Bawipa nih an thimmi hna nan si. Korin kuat khatnak a ngan 16 a hme 14 nan tuahmi thil paohpaoh kha dawtnak in va tuah u a ti. Chungkhar caah kan tuahmi thil paohpaoh hi dawtnak in siseh, i ti hramnak in si hlah seh, kan nupi le ti hramnak caah si hlah seh, kan pa le ti hramnak caah si hlah seh, kan fa le ti hramnak caah si hlah seh, dawtnak Jesuh Khrih muicuang tein zei thil kan tuahmi paoh hi tuah hna u sih. Dawtnak nih hin zeizong vialte hi rem khipkhep tein a ser khawh dih. Cucaah cun kan chungkhar kha daw ko hna u sih. Pa le vialte hna, na chungkhar na nupi daw loin mi nupi na daw sual maw? Mi fa na daw sual maw? I ruat ṭhan hna u sih. Mi chungkhar kan daw sual maw? Kan innchungkhar ah i nuamh lem loin hawi inn kan kalnak ah siseh, rian kan ṭuannak ah ngaknu tete he nan i nuam tuk sual maw? Nan innchungkhar hmanh ah ni khawh ti loin nan ummi kha a leng ah nan ni kho sual maw? Ṭha tein i ruat ṭhan u, i ruat ṭhan hna u sih. Nungak vialte hna zong patung nan in chawnh tik hna ah zeitik hmanh ah chawn hna hlah u. Nupi a ngei ti na theihmi minung nih an in chawnh ahcun chawn hna hlah u. Satan ral kha bawm hna hlah u. Anmah a hrawktu hna kha bawm hna hlah u sih. Nihin ni kan chan kan zoh tikah zeidah a si? Kanmah le chungkhar hmanh ah i nuam ti loin mi nupi sinah kan i nuam. Mi va sinah kan i nuam. Mi fale sinah kan i nuam. Kan nunnak hi zoh ṭhan hna u sih. Bawipa nih a kan duhpiakmi si maw? Chungkhar kan dirh tikah cun a nuammi vanram ser dingah Bawipa nih a kan dirhpiakmi si hi. Na nupi na dawt khawh ti lo i naa nuamh khawh ti lo le na fale sinah na thla a tlak ti lo ahcun fak pin thla cam. Bawipa sinah bawmhnak hel. Na nupi kha a thar in ṭhi ṭhan. Mi dang nupi thar ṭhit loin nangmah na nupi cia lila kha a thar in ṭhi ṭhan. A thar in ṭhitumnak zong tuah ṭhan u herh ahcun tuah ding si ko. Bawipa hmai ah kan biakamnak fek chin seh ti nan duh si si ahcun zapi hmai nan tuah ngam lo zongah pastor te kan au a thar in thla kan in campiak hna lai. Nan chungkhar kha a thar in sersam sersiam ṭhan lengmang u. Nan mi nupi va ṭhitnak le mi va va vatnak cha cun na chungkhar a rawk cangmi tu kha a thar in remh ṭhan i tim, a thar in ṭhit ṭhan i tim hna u sih. Khakha Bawipa nih a kan duhpiakmi si hi. Midang va dawt si loin kan chungkhar, kan nupi kan va le dawt kha Bawipa nih a kan fialmi si. Va na ngeih cang hnu le nupi na ngeih cang hnu sisi ahcun midang nu pa he zeitik hmanh ah nanmah lawng zong vaa tong hlah u, motor zong kai ṭi hlah u, rianṭuannak zong ah i phor hrimhrim hlah u. Kalnak nan ngeih lo tuk ti bantuk i an in phorh hna zong ah hin hrial khawh in hrial i zuam u. Zei ruangah American ah chungkhar kan rawk tuk hi nan thei lo maw? Kha bantuk tete in dakaw aa thawk cu. Na chungkhar dawt khawh lo tiang in an tuahtu kha nangmah na lungthin zong si lai, kan lungthin cio zong si lai. A hlei in kan pale pawl hi nan si cu. Nan mit tete hi ngaknu mit nan zoh cu. Patung papi zong nih khin nungak aa dawhmi tete an rat ahcun nan mui khi aa dang cu. Nan mit au khi aa dang cu. Nan nupi le te kha ṭha tein duh ko hna u. Mi kha nan mit va thi hlah seh. Nan ni len na tein nan chuah tikah philh hlah u. Ni sawsawh lawng si lo he philh lo ding si he. Cucaah cun dawtnak cu thlichia a ruat. Mi cungah zaangfahnak a ngei. A nun a nem i mi toi ah aa dor. Tiah Baibal ca chungah kan hmuh. Zeitik hmanh ah dawtnak cu a ing a puang, a zai peng, a hrocer peng, zeitik hmanh ah ti bal lo. Dawtnak cu zaangfahnak a ngei, thlichia a ruat. Cucaah cun dawtnak kan ngeih taktak ko si si ahcun thlichia ruat hna u sih. Mi cungah zaangfahnak ngei hna u sih. Kan pawngkam minung sinah nunnem te le toidor tein um cio hna u si timi te kha palinak ah vun chim ka duhmi si. A panganak ah Bawipa he kalṭi dingah thimmi pa na si. Nangmah te lawng kal dingin thimmi na si lo. Bawipa he kalṭi dingah thimmi minung kan si hna. Mika a ngan paruk a hme pariat. Nannih hmunkip kakip i a ummi vialte hna, Pathian nih cun thil ṭha kha zeidah a si ti cu aan chimh cang ko ṭung hna. An halmi hna cu ding tein ti le zaangfahnak ngeih le na Pathian hmai i toidor tein khuasak kha pei a si cu, a ti. Research a tuahmi pawl nih an chimmi cu 93% hi pale nih Khrihfa zumhnak lei ah an hruai hna sisi ahcun chungkhar hi a kal chuak an ti. Sihmanhsehlaw nu le nih an hruai hna ahcun 15 to 20% hi lawng hi an kal kho an ti. 93% pale nih an hruai hna sisi ahcun biakinn ah hin an um kho fale hi. Sihmanhsehlaw nu le nih an hruai hna ahcun 15 to 20% lawng hi biakinn ah an thla tla. Hi cucaah cun pale vialte hna rian nganpi kan ngei hi. Bawipa nih kan liang ah a khinhmi hi a fawimi rian a si lo hi. Kan nupi le kan fale amah ke hram phakpi hi Bawipa nih a kan fialmi si. Pa le vialte hna, zei ruangah dah Bawipa nih ṭhawng deuh in an ser hna? Nan nupi le velhnak caah si ṭung lo. Nan nupi le innka tengh hnawhnak ah si lo cu, hrai in chehnak men ah si lo cu. nan nupi le huhphen ding, nan thladem tang te ah chiah ding ah dakaw Bawipa nih an ser hna cu. Cucaah cun Pathian he na kalṭi lo i Bawipa he kan kalṭi lo sisi ahcun kan chungkhar kan hruai kho hna lai lo hi. Pa le vialte hna nan nunnak i zoh ṭhan tuah u. Na fale biakinn an phan maw phan lo i tuak hmanh u. Kan fale biakinn an phak phak lo hi pa le di, kan kan cungah dakaw a muṭi mi si cu. Nine research pawl nih an chim cu 93 cu pa le nih an hruai hna ahcun biakinn ah an phan hrimhrim. Nu le te nih kan hruai hna ahcun 15 in 20 lawng dakaw an phan hi. Cucaah cun innchungkhar ah lu bik ka si tiah lungput na ngeihmi kha na fale biakinn phaknak ding ca zongah kha lungput kha ngei hna u sih. Zeitik hmanh ah nupi le nih hruai nan duh lo cu. Nupi le a daw deuhmi, chim a ngai deuhmi tete khi a nupi nih a uk e, a hruai e, pa a si lo e, pasal a si lo e tiah nan ti hna cu. Khakha a si lo. Nangmah nih na hruai khawh lo cang ahcun nu le an dir hau cang cu. Cucaah cun nangmah hrimhrim kha i hrimh ṭhan. Nangmah hrimhrim nih na fale biakinn an phak phak lo cu na cungah aa muṭi mi si. Cucaah cun Bawipa he pehtlaihnak na ngeih lo sisi ahcun na fale cu chim lo nangmah kha biakinn na phan hoi lo i makha a poi biknak cu si cu. Cucaah cun nangmah hrimhrim kha Pathian he pehtlaihnak rak ngei cang, Bawipa he pehtlaihnak ngei hna u sih. Zeitik hmanh ah Bawipa he pehtlaihnak ngeih hi a tlai tuk ti um bal lo. Cucaah cun nihin ah kan theih sisi ahcun nihin in Bawipa he i pehtlai hna u sih. Bawipa he kan nunnak he hmang hna u sih law kan chungkhar hi Khrih lei ah hruai hna u sih. Zumhnak lei ah kar hlanpi hna u sih. Bawipa nih a kan thim bantukin a kan thimmi kha tuah khawh i zuam hna u sih timi te kha vun chim ka duhmi si. I a donghnak ahcun pa le vialte hna Khrih muisam keng in ser kan si bantukin Bawipa mithmai hi kan mithmai ah langhter cio hna u sih. Khrih nih a ngeihmi dawtnak, hruainak, zawnruahnak, te he kan chungkhar hi hruai cio hna u sih law Pathian lei ah hin kar hlang cio hna u sih. Bawipa sinah thluachuah Bawipa nih hin minung thluachuah a kan pek hmasa mi hi zeidah si ti si si ahcun fa tampi in ngeih cun thlarau in theiṭha tampi tlai hi Bawipa nih minung sinah thluachuah a pek hmasa bikmi si. Cucaah cun fanu fapa zong tampi in ngei ko hna u sih. Cu nakin a biapi deuhmi cu Bawipa nih a bia a kan rohtakmi kha kan nun chung kilven ding, zohkhenh ding, kan fanu kan fapa sinah chia ding hi Bawipa nih a kan fialmi si. Dum kan tuah tikah cun ṭha tein kan zohkhenh kan thlopbul bantukin kanmah le kan Eden dum cio kha ṭha tein zohkhenh kilven khawh i zuam hna u sih. Ṭha tein ti toih khawh i zuam hna u sih. Kanmah le kan Eden dum kan zohkhenh khawh lo i ti ṭha tein kan toih khawh lo ahcun mi nih toihpiak kan hau lai. Cucaah cun mi nih toihpiak, mi nih chimhhrinh hau loin kanmah tein i hrimh ṭhan hna u sih law Bawipa lei ah hin kar hlang hna u sih law Pathian nih a thimmi pa ka si, midang nih thimmi ka si lo. Pastor nih thimmi zong ka si lo, ka nu ka pa thimmi zong ka si lo. Bawipa nih hin a ka sermi ka si, a ka thimmi ka si timi lungput ngei bu tein kan nunnak caan hmang cio dingin kan sawm hna. Ka ṭhami um sisi ahcun Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak thar in kan pekpiak ko seh.